Зәңгәр экрандар янына хуклангыс гомер юлы үткән районыбызның абруйлы улдарының береһе, һөекле тормыш юлдашы, яраткан атай, кайны, бәхетле улатай, картатай, картулатай, Салават Һазый улы Усмановты сакырабыз. Ул 28 гыйнвар көне 80 яшьлек күркәм һәм истәлекле гомер байрамын билдәләй. Кадерлебез 1941 елдың 28 гыйнварында районыбызның матур авылдарының береһе Сапык авылында Һазый һәм Мәхүб Ямал Ибраһимовтарның тату гаиләһендә дөньяга килгән. Уның бала сагы үсмер елдары һугыш, азак инде һугыштан һуңгы авыр елдарга тура килә. Бик иртә хезмәт юлын башлап ебәрә ул, колхозга эшкә сыга. 10 еллык мәктәпте тамамлагандан һуң 1963 елда Пермь авыл хуҗалыгы институтына укырга инә һәм 1968 елда кулына диплом алган яшь белгез туган районына эшкә кайта. 40 ел хезмәт стажы булган кадерле кешебез кайда гына эшләмәне. Күгәрсен совхозында баш экономист, Үзбәкстанда Гөлистан авыл хуҗалыгы финанслау идаралыгы башлыгы, районыбызның халым инспекцияһы начальнигы, район хакимияте экономисы. Максатка ынтылусан, тырыш, булдыклы, үз эшен яхшы белгән һәм yerенә yetkереп башкарусан ул Салават Һазый улы. Тырыш хезмәте хөкүмәтебез тарафынан да тиешле баһаланды. Бихисап мактау кагызлары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Районыбызның ел язмаһына тоз өлеш индерүсе ир уҙаман гына түгел, гаиләһендә лә өлгөле гаилә башлыгы, хәстәрлекле атай, олатай ул. Хәләл ефете Тәскирә Ибраһим кызы менән бергә кулга-кул тотынышып, бер-береһен бер караштан аңлап тормыш көтүҙәренә лә 50 ел алтын туйҙары. Усмановтарҙың тату гаиләһендә без 3 бала донъяға килгәнбеҙ дип дауам итә тәбрикләү сәләмен балаларығыҙ. Ата-әсәйебеҙ беҙгә ел ямғыр тейҙермәй, матур тәрбиә биреп, уҡытып, оло тормош юлына сығарҙылар. Бөгөнгө көндә уларҙың 6 ейән-ейәнсәре, бер бүләсәре бар. Атай һәм әсәй, бәхетле бала сағыбыҙ, яҡты киләсәгебеҙ өсөн һеҙгә Хоҙай Тәғәләнең 1000 рәхмәте яуһын. Һеҙ беҙгә кәрәк тә, терәк тә, ауырымай, һыҙланмай, тыуған йортобоҙҙоң йәмен һәм ҡотон һаҡлап, оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ. Беҙ һеҙ булғанға бәхетлебеҙ. Һеҙҙең фатихаларығыҙ менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, донъябыҙ теүәл. Ҡәҙерле атай, 80 йәшлек алтын юбилейың менән тәбрикләйбеҙ. Биргән тәрбиәң, йөрәк йылың, атай ышығында үҫкәнебеҙ өсөн һиңә 1000 рәхмәтлебеҙ. Артабанда атҡан ал таңдарға, яуған аппаҡ ҡарҙарға, килгән иркә яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Сабыр ҙа һин, ябай, кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙкәйеңде күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Иң изге теләктәр менән тормош юлдашың Тәскирә, улың Наил, ҡыҙҙарың Әлфиә, Айгөл, киленең Әлфиә, кейәүҙәрең Салауат, Айнур, ейән-ейәнсәрҙәрең Ришат, Рамаҙан, Дамир, Азамат, Сафия, Мәҙинә, бүләсәрең Айза. Хөрмәтле Салауат Һазый улы, яҡындарығыҙҙың тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла.
Һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, имен иртәләр, күңел көрлөгө теләп, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йәнгенәһе әле утта, әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә. Илештәрен ут хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, ҡурсаларға ғәзиз халҡын тыуғандарым. Ауырһынын алып ҡараларға манып, яҙыр өсөн ниндәй ғәмәл ҡылғандарым. Ир егеттең яшен һанамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Ир егеттең яшен һанамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар.